malam gini oh YouTuber sauto puso aduh yo pulo yo uan kita nambah galak angku datu amudo kinilah seorang YouTuber kuno lah mereka di muka kita iyolah sabana denyo tadi iyo sampai selekarangan ko baliau banala de serius iyo merekam di muka inilah menjadi olah YouTuber aku imam sidi pulo guru yo layo samula de bagulu ka angkuna niyo naladim muka kalau dosana iyo punya HP oneh masih yo de masih yo o cari yo lah di YouTube o buka yo serbulo dicari iyo enan di sinan aduh merek raja rekor pulo itu denan yo channel ambo raja rekor namo YouTube yo aduh iyo kontenyo silawe ulang aduh lagu denyo ambo seluruh lagu-lagu John Cakra memang yo adonan lah di sana iyo silakan lah di subscribe di like yo komen pulo sebagai tanda persahabatan yo antara sama kita aduh pulo denanyo channel yo untuk kita memang yo ala yo samonya to Odelayo samola de no jalle de masyarakat iyo nandi siko iyo murayo lagi siko la tau iyo kasaro yo siapa na YouTube angku datua iyo la tantu yo nandi siko kalau YouTube panah yo de arjuna apo pulo namo de YouTube yo Odelayo sabri wasalam iyo bana YouTubernya memang namo kati etalana sabri wasalam namo YouTube yo tapi kau tiba yo lagi ambo indah ado tu sakit jua tapi kalau namo nana YouTube yo untuk kita sarlet channel yo de namo yo mudahan denyo sukses iyo YouTube tuangku kita aduh lo dio nasi dan yo channel de namo yo ala sama-sama nade bakumpu iyo di surau malam nangko aduh naku lo pinta bunga channel ayo langkah iyo de taluko itu nala YouTuber iyo lana dodo ala di muko dengan manolo iyo de subscriber lama nolong pulo kawan-kawan kita la sama-sama iyo de mandape YouTuber kita de malam nangko iyo de bala itu panas sebagai promo yo ya kapado kawan-kawan khusus YouTuber Nadim Mugo mana gua sekijo mati indah lana di bandalai Hello kini berkira-kira hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Yusuf atau hari kata bid daripada batinyo makanya turun Nabi Nabi ai kayu-kayu anai oh sampai muka di pusat minta bakate sawat itu dah jalan Kamane wisan bagagi-gagi lam dalam para majoppa bumi nale bagi pinjam maka di Madinah
tidak Baitul Muqaddis pulau satu Dajjal terdape lalu ke situ atau sebabnya maka itu malaikat ambil beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri ale mulai hilang guru mati tobat dan indah batari mulai tobat di zaman begini jangan menyesal kemudian semua lagi nak dalam sidang apalagi kita berada di ranamina di minaka bawa di ujah talapu di pandai talaka dimasuk ini di mana kemalang lima lala karena lalu coba di pape dan lalu de orang datang dek kaliru lah bibi yang de kata bahasa pula bigali de goyang maju de gara-gara de guyu de acu bagara laila malu kalau tak ingin ayah ibu babi dan tubalur lama dapat cucu orangnya pulang kaliru jangan dipakai
telingo. Iyo karanola udah rodingir sampai amarono. Belai dengan insya Allah. Itu koyo. Iyo karena ngaji juga sepasa judul. Iyo pentingnya sekali di bidang agama. Wahyu taga ada di dalamnya. Utang dek itu menjalankan saja. Masuk di sana sama
Tuhan yang asuh karena lalu dari nayo setan musuh yang kontan jangan kalau pode balam ko malam malu ko jangan musuh kalau pode balam angka lawan malu kono Junawan begitu pasan Ayah Jokundo di loko jangan pengajian kami sama tobayan bahasa nyawa suci nyobayan anda ulu suci tahanyo jajan kumpuanyo nyawa datang kemudian Ibu bapaknya aku ngasuhan kurang didikan ke agama Islam Sababnya amangkonyo kumon sampai Aku katuan tamatuan Sakia menjadi sikapi aku itu tatarangannya waktu tubuhmu sama di siang harimu ditutup Oh pengajian Sakia saja Sakia adalah olu di kami baru Omulo Pertama panah Arjuna bilangan kado Dalam kue lapia sama mereka Pakandakan panah dan mama anak tinggalan tu Biar banda mama haji duduk di muka Sarang bakainya sarung Aka acola ayo rekanya Gile kan cahaya lampu di muka Namun nama aji kata tapi cukup Oma alun dito sari basuh Jarang matamu di batu labanya nangko jadi tapi jalan rayo Pemberia kanabana acara rayo Acara akikah anak guru kita Tuaku Imam Sidi itulah namanya Itu mana bisa anakku Tarimu kasih mana do tarimu syukur Atas tunana iyo sana sudaro Allah de bakungkul kita malam nangko Iyo alhamdulillah tambah samo-samo Onen alai iyo denyo lancar sukses yo acara lo iyo sama jayo dari siang sampai olah sini karananko Ini dicari si pinonton ini pandai olah jomato Lah banyak lah mulai mengantuk-ngantuk Odalayo bare hije makoyo Kalau nanti ke sore izin nyola balik karuna de biniyo Apabila makala isi kola banyak pulo naleno-leno Lah banyak macam yo de silawai lah barang suana jo kuli imato Lamanya maningila de kalu telah tinggi dari puncayo kapalo Ado puno iyo enak tasanda tapi lah kalah tayo basanda Bisa biasa dayo lakala telah mampu iyo ayam kolimo Ado dini dalam hanggua oli sampiang lama leleyo Nanti katokan yo oli sampiang alias ayuna
nanti salero. Mungkin di hari bayo tambah malam kutingilah manusia yo katalingo. Apalagi ngantola de noma to indah mungkin de tanah tahan tulo. Lawannya yo nan ini si penonton perkasa yo kasadonyo nanti katukan yo nan perkasa pare mentai sarwam de namonyo. Tanah pulau lana di Italia, iyo nampak sebio kana monyo. Arati iyo la de nyo parsep, iyo la de palare mansebo. Kita bio kanda yo la dosana jo mama apa itu bojo. Ode lebara sano de takao wala suaro yo wala leno. Maalum yo de pana de Arjuna yo dari Sanjo dapet agak atigo. Adele sabana yo de mamboro iko yo nambake yo capek tibo. Iyo mangko iyo de nyo amo katalambe yo snek tibo. Aku yo mungkila de nyo ado sabab dengan lakarano nyo. Tetapi yo indah pa ama. Iyo dosana dini batu banyak. Desa alayo di jalan dua. Talatia yo denan yo kawan amu nakasih layang puno babini yo. Asal mutaga dana kasila yang lain masih di daerah kita dua. Memang lalamu indah abadamu lalamu bana indah basu. Di cali-cali iyo de bali yo maki semo bana yo labadannya. Memang abu iyo agak panjang ala gak stay ompong yo. Iyo suku de mama kan iyo la de kana lamai tuo. On de sana kurang yo de kurang yo aco mama kan yo kudo. Hayat kama sekolah de manino iyo nalai aye de talago. Iyo kini yo disilai yang balik yo tinggal tapi ndak basobo jo amo. Iyo tampe nambah jauh tapi lokasinya kok lain samo. Indah yo dengan yo apa tadi baru ambo dapet info. Iyo baso nande Bali yo tinggal di sila yang lah di sana. Kena yo lampu merah untung inyo indah de bajojo. Seandainya bajojo mungkin habirarang lagi iyo. Iyo sakura yo de kurang yo jangwi yo happy yo kasaro yo. Olayo jangwinyo de la panjang tapi kapolonyo sulapulo. Kini karanca Kapolono lagasero. kadang nani yo de youtuber Orika milai lataraso. karano yo ladini malam gini o youtuber sauto puso ado yo pulo yo uan kito nambah galak angku datu amudo kinilah seorang youtuber kuno lama rekam di muka gitu. Iyo la sabana de tadi. Iyo sampai selekarangan nangko. Balia banala de serius. Iyo marekam di muko. Inilah menjadi yola youtuber aku imam sidi pulo guru yo. Oleh layo samula de baguru kaangkuna iyo nala di muko. Kalau dosana iyo punyo ape ondeh masih yo de masih yo o cari yo la di YouTube o buka yo serpulo di iyo enan di sinan ado merek yo raja rekor pulo ya itu denan yo channel ambo raja rekor namo YouTube yo. Ado iyo kontenyo silawe
ulang adu lagu-lagu denyo amo. Seluruh lagu-lagu John Cakra memang yo adonan lah di sana. Iyo silakanlah di subscribe di like yo komen pulo. Sebagai tanda persahabatan yo antara sama kita. Anu pulo denanyo channel yo untuk kita memang yo ala yo samonya to. Kodelayo samola denyo jale de masyarakat iyo nanti siko. Mungkin iyo murayo lagi siko lah tahu iyo kasaroyo. Oh siapa na YouTube aku datua iyo lah tentu yo nanti siko. Kalau YouTube panah yo de Arjuna apa pulo namo de YouTube nyo. Kodelayo sabri wasalam itu yo bana YouTubernya. Memang bana mo kati etalanai sabri wasalam namo YouTube nyo. Tapi kau tiba yo lagi ambo indah ado tu sakit dua. Tapi kalau namo nana YouTube yo untuk kita sarlet channel yo de namo nyo. Mudahan dengan sukses iyo YouTube tuang tu kita. Aduh lo dio nasi dan yo channel de namo nyo. Allah sama-sama nade bakumpu iyo di surau malam nangko. Aduh nasulo pita bunga channel. Ayo langkah iyo de taloko. Itu nala YouTuber Iyo lana dodo ala di muko. dengan manolo iyo de subscriber lama nolong pulo kawan-kawan kita. La samo-samo iyo de mana pe YouTuber kita de malam nangko. Iyo de bala itu bana sebagai promo yo dari Ayo kapado kawan-kawan khusus YouTuber nadim muko. ini wa anak kasana makonde iyo tonco ambo. Oleh karena kita lah de jarang yo manjugo. Irama padang pasir lapan napaskan laju agamo. Karena yo lapana pasir kasayangan latu ojo.
Telah semuanya kini berlalu, luka di hatimu tak lagi berasa pilu. Pahit yang ku terima, manisnya orang lain yang punya. pahit yang ku terima, orang lain yang punya. Kekasih
langkah gontai Pelan-pelan ya. Sudah ayo kita udah itu tuh.